ja a kázať Božie slovo. Že môžem tutaj stať i głosić Boże Słowo. Chcem poďakovať aj našemu pastorovi Emanuelovi, Chcę podziękować pastorowi, že mi tiež dovolil dnes tu byť, kázať Božie slovo. że pozwolił, aby tutaj stanąłem i głosiłem Słowo. Tak na začiatok by som chcel ešte povedať aké svedectvo na Božiu pravdu. Na początku powiem takie krótkie świadectwo na Bożą prawdę. Aký je Boh dobrý, mocný, ak veríte a primáte Ježiša Krista za svojho pána. Amen. Jaki jest Bóg wielki i co czyni Bóg, jakie cuda i wszystko w naszym życiu. Chcem na začiatok povedať jedno svedectvo, co się nám stalo, mne a mojej žene. Chcę wam powiedzieć świadectwo, co się stało jeszcze na początku, jak będziemy głosić, co było w naszym życiu. Asi pred 8 rokama, keď sme kupovali starší rodinný dom, 8 lat temu, jak kupowaliśmy taki starszy rodzinny dom, tak sme strafili na človeka takého, čo nás chcel obrať o peniaze aj o dom. i spotkaliśmy takiego człowieka, który nam chciał źle i chciał od nas zabrać pieniądze i dom. Tak sme sa súdili 7 rokov, ťahal nás po súdoch a tak. I byliśmy na sądzie i to trwało 7 lat. On nás dal na súd, ale pritom za 7 rokov bol len 2 raz na súde. Byliśmy na sądzie, on zaprosił to, ale on był tam tylko na tym sądzie 2 razy. Takže ja s manželkou sme boli už na dne chodiť 7 rokov stadial na Slovensko na súdy za nič, pre nič. Tak bardzo nas to tak jak bolało 7 lat i chodzić co 3 miesiące stąd na Słowację i z powrotem na ten sąd. Ja som už sľuboval, ale chvála Bohu, že som už poznal Bože slovo, Boha som prijal, som poznal Božiu pravdu. W tym czasie, jak jechałem zawsze na ten sąd, już poznałem Pana. Ale aj tak, ja som sľuboval svojej žene, že jak skončí ten súd, že ten chlopak veľmi zle dopadne. I formuliłem za ten czas, za te 7 lata, bo widziałem to trapienie i to wszystko, że za tych 7 lat w mojej rodzinie, to zawsze mówiłem, jak spotkam tego człowieka, to bardzo się mu poprowadzi źle. Tak po súde, jak się skončil súd, potom ešte rok po súde, I jak skończył ten sąd, rok i już potem, znáte, co się stalo? Ja som się spotkal s tým chlopom, tak stal pri mne. i spotkałem tego mężczyznę i tak był obok mnie. Stalo się to, že mesto toho, aby som mu ublížil tak, ako som sľuboval žene, I co się stało? W tym momencie, jak byłem już z tym mężczyzną i ja zawsze mówiłem 7 lat mojej żonie, że jak spotkam go, to będzie bardzo źle. ja som mesto toho, aby som mu ublížil, ja som ho pozval na obed, kúpil som mu jesť, dal som mu vodu. Chcem povedať len tú Božiu pravdu, že ja aj keď som mu chcel už ublížiť to, čo nám spravil, Moje serce i ja chciałem mu coś zrobić, myślę jak męż, i w tym wszystkim, za tych 7 lat, ale nie mogłem. Ja jeszcze go zaprosiłem na obiad, kupiłem mu wodę. chcem povedať len to, aký je Boh mocný, aj keď som chcel, ale tá láska Kristova mi nedovolila, aby som mu ublížil. Chcę to powiedzieć, że ta miłość Chrystusowa, ta nie pozwoliła, aby coś ja zrobiłem temu człowieku. Za to hovorím, kto príjma srdcom tú lásku Kristovu, ten život, tá láska Kristova, aj keď chceš ublížiť niekomu,
Boh ti nedovolí, tá láska Kristova ti nedovolí. Tak jest, tá láska, tá milosť Chrystušova, tá zmieni všetko v tvojom žičiu, a i tvoje srdce, i ona ti nepozvolí zrobiť coś zle. A ja ďakujem Bohu za to, že v ten čas som už poznal Boha. Bo ináč ten chlopak neviem, ako by dopadol. Ja ďakujem Bogu, že už ten čas poznałem Boga, bo jakby nie byłem nawrócony, nie wiem, což by się stało z tym człowiekiem. Za to dnes Boh chce, aby sme rozprávali o láske, o Kristovej láske. Čo znamená Kristova láska pre nás? Dzisiaj Bóg chce, aby mówiliśmy o miłości. Co jest miłość Chrystusowa dla nas, dla Ciebie? Chcem povedať, že tá láska Kristova je najväčšia zo všetkého, čo môže byť. Amen. Ta miłość Chrystusowa jest największa zo wszystkiego, co może być. Poďme hneď na začiatok do veršu, do Božieho slova. Otvorme si Ján 3, verš 16. Jan, rozdział 3 i werset 16. Jan 3:16. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodinného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale mal večný život. Amen. To nie sú moje slova, to sú Božie slova. To chcem povedať, že chcem dnes rozprávať o láske, lebo láska, sú dva lásky. Je Kristova láska a je láska z tohto sveta. Co będziemy dzisiaj mówić, co Bóg będzie chcieć, będziemy mówić o miłości. Bo jest miłość ze świata, a jest miłość Chrystusowa. Chcem dať co povedať o láske tohto sveta. Co znamená to tá láska toho sveta? Co znaczy miłość tego świata? Z tohto sveta láska je iná, než tá Kristova láska. Miłość z tego świata jest inna jak Chrystusowa miłość. Dám také podobenstvo, aby sme rozumeli lepšie. Dam podobieństwo, żeby zrozumieli sme lepiej. Muž alkoholik, Mężczyzna, žena mu dá alkoholik, čas, aby prestal. Ak neprestane, skončí s ním. żona mu da czas. Jak nie przestaniesz pić tego alkoholu, to ja skończę z tobą. To je tá zo sveta láska. To jest Tá tam, zo sveta láska je do času. ta láska ze świata jest do czasu. Áno, je to láska. Ľudia tiež milujú svojich detí, svoje muž, ženu, deti, rodinu. Tak, ludzie ze świata też kochają. Też tam jest miłość, że kochają swoje dzieci, swoją żonę, swojego męża, swoją córkę, syna. Áno, je to láska. Aj láska z tohto sveta je tiež láska, ale je iná láska, než Kristova láska. Tak, ta miłość ze świata jest też miłość, ale ona jest zupełnie inna jak Chrystusowa. Skontrolujme, akou láskou milujeme my. Milujeme z tohto sveta s láskou alebo Kristovou láskou. Sprawdź swoje serce dzisiaj, jaka tam jest miłość. Czy jest to miłość ze świata, albo jest to miłość Chrystusowa. Poďme do veršu ešte, do Korinský 13, verš od 4 do 7. Pojedźmy do Bożego Słowa, pierwszy do Koryntian, rozdział 13, od wersetu 4 do 7. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, láska nezavidí, nevystatuje sa a nenadúva sa. Čo to znamená? Že láska sa nevystatuje, nechváli sa. Napríklad, poviem také podobenstvo, že ja poznám Bibliu
na spamäť, že sa nenadúva, nevychvaluje sa pred ničím. Láska Kristova sa nevystatuje, nechváli sa. Láska Kristova nevie nenávidieť, nevie robiť zlé. Láska Kristova nežiarli. Láska Kristova len miluje. Haleluja. Milosť Chrystušova, ona má čerplivosť. Ona nie je tá, ktorá má pýche, ktorá będzie mówić, ja znam tego Bożego Słowa, ja znam dużo z tego. Milosť Chrystušova, ona jest ta, która jest cierpliwa, która jest dobrociwa. Nespráva sa neslušne, nehľadá svoj prospech a nepočíta krivdy. Čo to znamená krivdy? Nepočíta krivdy. Láska Kristova nepočíta, koľko raz mi bolo ubližené, koľko raz mi spravili zlé, koľko raz rozprávali na mňa to, čo nie je pravda. Láska Kristova nepočíta, koľko raz mi ubližili. Milość Chrystusowa, ona nie liczy, ile razy ty mnie zrobiłeś ból. Milość Chrystusowa, ona nie liczy, ile raz ty mnie potępiłeś. Milość Chrystusowa, ona nie liczy, ile razy mówiłeś o mnie, ile razy mi przyniesłeś ból do mojego serca. Láska Kristova všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa a všetko vydrží. Amen. Láska je to najväčšie, čo môže byť zo všetkého. Milosť je to najväčšie, co môže byť ze všetkého. Chovanie naše nám ukazuje, s akou láskou milujeme. Či milujeme s tou zo sveta láskou, alebo milujeme s Kristovou láskou. I to, jak my žijeme, i ten náš charakter, i to pokazuje, i to tvoje życie pokazuje, jak kochasz, jaka to jest miłość. Czy jest to Chrystusowa, alebo tá ze świata. Ak máš lásku Kristovu, nehľadáš svoj prospech. Jak masz miłość Chrystusową, ty nie szukasz swojego prospechu. Nie szukasz swojego ja chcę coś więcej. Ak máš Kristovú lásku, sám seba zaprieš. Tak ako zaprel Ježiš Kristus, sa zaprel pre nás. Amen. Jak masz miłość Chrystusową, ty sam siebie uniżysz, tak jak uniżył się Jezus Chrystus. Amen. To je tá láska Kristova. Poďme ešte do veršu 1. Korinský 13 od 1 do 2. Ten samý rozdział, 1 do Korynčian i werset 1 i 2. Ten samý rozdział jesteśmy. Keby som hovoril ľudskými jazykmi, ba aj andelskými, Amen. a lásku by som nemal, bol by som iba ako cvenžiaci kov a zuniaci bubon. Ale a keby som bol aj dar proroctva a spoznania, by som všetky tajomstva a mal by som všetko spoznania, aké som mal takú silnú vieru, že by som hory prenašal. A lásku by som nemal, nebol by som ničím. To nehovorím ja, to hovorí Božie slovo. Amen. To nie mówię ja, ale to mówi Słowo Boże. Môžeme poznať celú Bibliu na spamäť. Môžeme mať múdrosť, najväčšiu múdrosť. Môžeme mať vieru, najsilnejšiu vieru. Môžeme hory prenášať. Môžeme robiť divy a zázraky, ale ak nemáme lásku, nesme nič. Amen. My możemy robić to, co, jak pisze Boże Słowo, ty możesz nas proroctwa, możemy i nasza wiara może być tak duża, że góry będziesz przenosił i będziesz robić cuda,
Ale jak nemáš milosť, nie jesteś nič i nemáš nic. Všetko raz pomíne, ale Kristova láska bude večne. Všetko pominie, ale milosť Christušova będzie na vieky. Viete, kto miluje srdcom, pozná Boha. Kto kocha całym sercem, ten zná Boga. Viete prečo? Wiesz czemu? Lebo Boh je láska. Bo Bóg jest miłość. Boh nás miluje všetkých. Bóg kocha nas wszystkich. Boh nerobí rozdiely. Bóg nie robi tego rozdziału. Boh pre nás spravil úplne všetko. Bóg zrobił dla nas wszystko. A Boh nám chce dať všetko. I On nam chce oddać wszystko. Len my musíme prijať to, čo Boh chce nám dať. Ty tylko musisz wziąć to od Boga, co On ci chce dać. Veď jasne, Bože slovo jasne píše. Boże Słowo pisze. Mark 11:24. Marek 11:24. O čokoľvek Cokolwiek Budeme- będziesz, prosiť, žiadať, budeme to mať. cokolwiek będziesz prosić i Bóg ci to da. Ale Boh chce ešte pred modlitbou tiež dať čo o nás. Amen. Čo je to? Co to jest? Co chce jeszcze Bóg od nas przed tym, jak wstąpisz do modlitby? Boh nám chce dať všetko, ale Boh chce aj od nás dať čo. Bóg chce też od ciebie i ode mnie coś. Ešte pred modlitbou, keď sa ideš modliť, odpust. Ak máš niečo proti niekomu, odpust. Tam píše jasne, ale všetko. Amen. Jak się zaczniesz modlić, to Bóg chce od nas, abyśmy odbaczyli. Odbacz. Ale všetko. Čo znamená ale všetko? Že odpust, ale všetko. Co znaczy, jak Bóg mówi odbacz, ale wszystko. To znamená to, že nielen slovom odpustiť, To Ale znaczy aj nie tylko słowem, ale aj srdcom. ale i sercem. Ak odpustíš srdcom, verte mi, že o čokoľvek sa modlíte, budete to mať. Jak odbaczysz sercem, to o cokolwiek będzie się modlić, to Bóg nam to da. Vieme, že láska je najdôležitejšia vec zo všetkého. Wiemy, że miłość jest ta największa i to, co potrzebujemy najwięcej. Ako môžeme mať vzťah s Bohom? Ak chceme mať vzťah s Bohom, Jak chcesz mać relację z Bogiem, jak chcesz mać tej relacje z Bogiem, ty i Bóg, jedine skrze lásky. Keď začneme milovať, lebo Boh je láska, začneme milovať, jak zaczniesz kochać, bo Bóg jest ta miłość i ty jak zaczniesz kochać i twoje serce, jedine tak môžeme mať vzťah, dobrý vzťah s Pánom, ak robíme veci, ktoré sa páčia Bohu a nie ľuďom. jak działamy te rzeczy, co podobają się Bogu, to wtedy pokazujemy i Bogu, że Bóg nas kocha i my kochamy Boga, bo robimy to, co chce Bóg. Jak môžeme milovať Boha, Jak możesz kochać Boga, ak nenávidíme svojho brata? jak nienawidzisz swojego brata? Svojho brata vidíme, Swojego brata widzisz i nie chcesz go? Boha nevidíme, ako môžeme Boha milovať, I Bóg, keď ho nevidíme. i Bóg, którego nie widzisz, jak możesz powiedzieć, że kochasz, że chcesz Boga? Nie je možné nenávidieť brata, sestru, Jest niemożliwe, aby mać w nienawiści brata i siostrę, a milovať Boha. a powiedzieć kocham Boga. Nie je možné. Nie jest możliwe. Všetko musíme riešiť cez lásku, Kristovú lásku. My musíme byť pre iných to svetlo, ktoré Boh v nás dal. Wszystko czyń i wszystko róbmy przez miłość Chrystusową, bo my jesteśmy tym wzorem dla ludzi,
bo to światło jest w nas od Boga. Ako môžeme co najviac ľudí priviesť k Bohu? Ako? Jak przyciągniesz ty i ja co najwięcej ludzi k Bogu? Jak? S nenávisťou, že budeme žarliť, že budeme zlé veci na ňo rozprávať? Určite ne. Że pokazujemy nienawiść, żarliwość, że będziemy mówić na nich źle? To na pewno nie. Jedine skrze lásky Kristovej. Skrze lásky môžeme čo najviac ľudí priviesť k Bohu. Przyniesiesz ludzi przez miłość Chrystusa. Lebo láska je nad všetko. Bo miłość jest nad wszystkim. Môžeme robiť čokoľvek robiť, poznať Bibliu na spamäť, môžeme mať múdrosť sveta, môžeme čokoľvek robiť, ale ak nemáš Kristovú lásku v sebe, nesme nič. Możesz cokolwiek robić, możesz znać mądrość, możesz znać całe Boże Słowo, ale jak nie masz tej miłości w sercu, nie zrobisz nic i nie jesteś nic. Takže dobre, to bolo všetko. Máme ešte viac, ale tak to asi povieme na budúce. Chcem poďakovať vám, že ste počúvali. Ja verím, že Božie slovo stále pomôže. Každému jednému. Boże Słowo jest tutaj przy nas zawsze. Chcem podziękować podziękować vám, že ste posluchali. Chcem Wam, że podziękować słuchali mnie, chcę podziękować že mi pastorowi, dal to, že mi umožnil tu stať dnes że mi dał ten czas, że możemy tutaj stać i mam tego jeszcze więcej, ale będzie to jeszcze może na inny czas, inne kazanie. Takže chvála Bohu za všetko. Amen. Sława Bogu za wszystko. Amen.